Бу күннэргэ норуот сомоҕолоһуутун күнүн бэлиэтээтибит. Сүрбэ сыл анараа өттүгэр президент Владимир Путин бу күнү судаарыстыбаннай бырааһынньык оҥоруоххайын диэн биллэрбитэ. Россия курдук баай историялаах модун дойдуга 190-тан тахса араас омук эн-мин дэһэн олорор. Онтон биһиги республикабытыгар 130-тан тахса араас омук дьиэ кэргэн курдук ыаллаһар. Норуот түмсүүлээх, эйэлээх буоллаҕына ханнык да ыарахаттары этэҥҥэ туоруур. Ол да иһин элбэх омук киһи төбүрүөннээн олорор дойдутугар сомоҕолоһуу күнэ ураты историческай уонна духовнай суолталаах. Аны туран, бүтүн Россиятааҕы хаһаахтар обществоларын атамаана президеҥҥэ кэлэр сылы норуот сомоҕолоһуутун сылынан биллэриэххэйин диэн этии киллэрбитин Владимир Путин өйөөтө. Үтүө күнүнэн! Эһиги күнтэн күн нэдиэлэ түмүктэрин түмэр биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Дьокуускайга үһүс төгүлүн фашизмы утары форум ыытылынна, тэрээһин киэҥ далааһыннаахтык араас хайысхалары хабан тэрилиннэ. Патриоттуу өй-санаа маннык тэрээһиннэр туһаларын уонна анал байыаннай дьайыы хаамыытын бу күннэргэ сэрии толоонуттан төннүбүт ыалдьытыр кытары кэпсэтииттэн көрүҥ. Олох тыа сиригэр ньиргийэр. Киин сиргэ Майаҕа бөдөҥ объектары арыйдылар, Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕар тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктаналлар. Горнайга уустук операциялары миэстэтигэр тахсан оҥордулар. Сэттэ уонча киһи дойдуларыттан ырааппакка доруобуйаларын туругун тупсардылар. 95 сыллааҕыта 15 улууска остуолбаларга ыйыммыт тэриэлкэлэргэ саха араадьыйата чугдаарбыта. Үгүс киһи арахсыспат доҕоро, элбэх ыал сирдьитэ, араадьыйа үлэтин-хамнаһын, куоластарынан эрэ истэн билэр коллегаларым күннээҕи түмүктэрин бу күн сэгэтиэхпит. Арассыыйа ядернай тургутуулары толору бобуу туһунан сөбүлэһиигэ ылыныллыбыт ирдэбиллэри куруук тутуһар уонна бу эбээһинэстэртэн тэйэр былаана суох. Бу туһунан президент Владимир Путин Кремльгэ буолбут куттал суох буолуутун сүбэтин чилиэннэрин кытта суһал мунньахха эттэ. Ол эрээри Владимир Путин этэринэн сүбэлэһиини атын кыттыылаахтар кэһэр буоллахтарына, биһиги дойдубут хоруйдуур дьаһаллары ыларга күһэллиэҕэ. Биллэрин курдук, Америка Холбоһуктаах Штаттарын салалтатын эргимтэтигэр ядернай тургутуулары бэлэмниир туһунан кэпсэтиилэр кэлин кэмҥэ иһиллэллэр. Сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга фашизмы утары норуот уонна армия түмсүүлээхтэр диэн пуорум буолла. Тэрээһин Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка Российскай Федерация Президенин боломуочалаах бэрэссэдээтэлэ Юрий Трутнев ыыппыт эҕэрдэтинэн аһылынна. Онтон Ил Дархан Айсен Николаев фашизмы утарар форум үһүс төгүлүн ыытыллар уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананарын бэлиэтээтэ. Оччолорго норуот уонна армия биир сомоҕо буолан өстөөҕү кыайбыттарын тоһоҕолоото. Ону тэҥэ анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан армияны өйүүр, көмөлөһөр үлэ тохтоло суох барарын ыйда. Байыастарга кинилэр дьиэ кэргэттэригэр араас өрүттээх өйөбүл оҥоһулларын ыччаты патриотическай иитиигэ болҕомто күүһүрбүтүн эттэ. Салгыы инники кирбииттэн кэлбит уолаттарга дойду бойобуой наҕараадаларын туттарда. Даҕатан эттэххэ, норуот уонна армия түмсүүлээх буоллаҕына, ханнык да хараҥа күүскэ бэриммэтин, хотторботун история туоһулуур. Онон биир сынааннан хамсааһын дьайыы биһиги көҥүлбүт, уэйэҕэ уонна инникигэ эрэллээх буолуубут бигэ тирэҕинэн буолар диир оруннаах. Бу тэрээһин туһунан сиһилии кэпсэтээри байыаннай-спортивнай бэлэмнэнии регионнааҕы киинин дириэктэрэ, Ил Түмэн депутата Василий Егоровы ыҥырдыбыт. Василий Иванович, үтүө күнүнэн. Ил Дархан Айсен Николаев байыаннай сулууспалаахтар, бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин, волонтердар уонна активистар иннилэригэр бүгүн дойдубут аҕа көлүөнэлэр опыттарыгар, мудростарыгар наадыйар диэн этэн турар бу фашизмы утары форумҥа. Онон бу үһүс төгүлүн ыытыллар фашизмы утары форум сүрүн ис хоһооно, сыала-соруга туохха сытарый? Онтон бу туох үчүгэй тэрээһин буолан бүттэ. Бастатан туран махтаныахпын баҕарабын Айсен Сергеевич Николаевка уонна Андрей Сандриевичка Федотовка. Тайахына кинилэр уонна бу Россияҕа бастакы тугу тэрийбиттэрэ антифашистскай форума. Ол тэрээһинэ үрдээх улаханнык охваттаахтык барда. Уонна сылтан сыл аайы уонна бу туга таһыма улаатан иһэр. Бу сылга уонна таһыма сразу улааппыта көһүннэ. Наһаа элбэх ыалдьыт кэллэ, наһаа элбэх уотар кэллилэр, конкретно СВО диэн уота кэллилэр, уоппускаҕа отоконнук ыланнар. Уонна оттон хаамы күүстээх үлэтэ туох диэн буолла бу. Украина арка дойдуларбыт көмөлөспүт техникалары аҕаллылар уонна выставка оҥорон көрдөрдүлэр. Ити мэнээх буолбатах, бу сэрии буолутура кэмигэр бана ини анарааттан аҕаларга үрдээх ыарахан. Манна, конечно, биһи волонтердарбыт, биһи нүкөрөстөдер дьоннорбут билени олох күүскэ оҥордулар. Онтон биллэн турар форум патриотическай өй-санааны иитиигэ, үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ үрүн оруоллаах буолаа. Атын антифашистский форум хаяндан оҥоһуллуохтаах, норуот билиэхтээх, туохуде бара турун барыахтааҕын. Мы сыалы сыалы задача именно биһи норуокка уонна бу фашизм хайдах дьайарын, хайдах фашизмы утары үлэни оҥоруохтаахпытын ону көрдөрөр форум. Билигин сөптөөх хайысханан баран эрэ Отон барытын ылан саалан ылан көрдөхпүтүнэ биһи хайысхабыт олох сөптөөх диэххэ сөп. Төйдөхөнө уонна биһи атын регионнарга уонна бэйэбит хардыыбытын икки бүк эрдэтилээн иһэбит. Атыттарга холоотоххо биһи икки хардыы инники. Инники иһэбит. Ити просто буолбатах ити именно үлэттэн кэлэр. Онон биһи бэйэбит дойдубутугар, бэйэбит дьоннорбутугар уонна туох үлэни, уонна туох кыһалларбытын биһи Айсен Сергеевич главабыт көрдөрөр буоллаҕа дии. Аха, эн бэйэн сэрии толоонуттан кэлэн кэллин боһутуртааҕыта онно сылдьан хаһан кэлбиккиний, ханна сырыттын, оннуттан билигин балаһыанньа онно хайдаҕый? Балаһыанньа оннуттан үрдээх Боростуол батах ыарахан. Биир сүрбэкки сылаахтан Харьковскай областка турбуппут. Единственный батальон Барс 2 уонна кэнниэн таххан барбатаҕа. Онно же хаалаабыта. Биир же уолтар билин онно же тураллар. Активный оборона ол гынан билин движение иннин диэки күүстээхтик барда. Тойдахана билин оборона туох тэннэһэрин линия фронта тэннэһэрин кэтэһэн турбуппут. Но команда команда кэлдэ Дмитрий хамсааны оҥорун диэн. Инне кынан уотар секки деревини ыланнар сиһдиэкидилер. Отто иһин биир уустук буоллаа дии. Сүрбэкки сылтан сүрбэ сылтан тэннэн көрдөхүнэ билин олох үрдээх ыарахан туох буолла тойхына дрон сирите диэн буолла. Билигин, например, бары бэкке билэҕит дрон билигин анараа түттэн биир олох ыныртаан киисиилэр баһааланна. Эһиги кииҥҥит буойуттары тактическай өттүн бэлэмнээһиҥҥэ ити мааҕын бэйэнэтин аһарбытын курдук медицинскэй көмөнү бэйэҕэ уонна чугас киһиэхэ оҥорууга үөрэтэбит диэн эппитин. Ону төһө киһи эһи центргытынан бэлэмнэниини ааһан бу байыаннай дьайыыга кыттыыны Оттон бу бастаан Баатур диэн тэриллибитэ. Бу Хүбеккилаахха Черкашин Иван Петрович диэн тэрийбитэ. Мартынов Николай Николаевичтыын. Иннэ гынан би аан бастакы туохтара биһи буолабыт. Кинилэргэ чилибит доброволецтара. Иннэ гынан кинилэргэ тиэнэ чилэммит, например, икки ый чилэммит уонна биһи баны вообще хөтө оһох кэлбиппит. Ол нинэни барбыт туох, конечно, уолаттар баалар, батырдар, конечно, хөтүк баны оҥорбуттара. Иннэ гынан мана билин ошибкатын туораттахтара дии. Один билин Батурунан барар дьоннор уонна даже билин контракт түһсэн барар дьоннор бааллар дии. Олор эмиэ Батурга кэлэн эчилэн бардахтарына билин билиҥҥэ например почти сүрүк суох. Ол дин этиэхпин баҕарабын бу син бир контракт ким түһсэн барыахтара дьоннорбут добровольно. Один барахтанина именно бу Батурга кэлэннэр центр воин кэлэннэр эчилинэн бараллар этэ олор вообще олох этэргэ сүрүктэрэ олох аҕыйах буолла. Хааматтах сиритоланыр буона икки ый тулуйуохха наада. Икки ый тулуйдун, үс ый тулуйдун дааны онтон уже биэн опытынан кирен бараан буоллаҕа. Бии хүрүк пепона именно тиийээт таһара дохтоллор. Один сүдүктэх. Бастакы ыйдарга. Бастакы ыйдарга. Эһиэхэ үөрэх биир ый устата барар. Манна туохха үөрэтэллэрий? Манна тон самое главное би туохпут буолан тактическая медицина, инженерный ВПЛА, уонна тактическая огневой подготовка болар буолла. Инне кынан үөрэтии күүскэ барар. Сжатый программанан үөрэтэллэр сасадантан киһэҥҥил. Онтон самое главное тухпун общая физическая подготовка. Юрий Петрович Трудев пана биэхэ сылдьаш турбута. Постоянно бу туохха кирен таххын диэн суоҕа баран кириэхтээх тону опытлахтаах этте. Тойдахана сири хаамыта күнтэн күнэ уларыйа турар. Один дьону үөтэргеме саҥаны кидирэхтээх. Один бу биир, например, бу Алтайга эме бэйэм уотарбын кытта тиэмин сылдьан кэллим. Байыаннай дьайыы буола турар сиригэр уолаттар аас үөл өттүтүнэн да үрдээх албан гуманитарнай көмө оҥоһуллар, ону төһө туталлар эбитий? Онтон туох билин гуманитарнай көмө үрдээн бу кэлэ турар Сахариттен. Сахалиттан буолбакка дүсэ Россия Россияттан эмиэ кэлэр. Үрдээн кинилэр көмөлөһөллөр. Инньэ гынан манаттан кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабыт. Хаһан баҕаратын өс хоһооно бар дии. Тыыла суох кыайыы кэлбэт диэн. Онон бу именно бу тылга сылдьар дьоннорбут именно бу биһини көрөллөр истэллэр үрдээх улахан уонна биһи кыайыыны аҕаларгыт сүрдээх чэпчэкини оҥорор. Ордук туохха наадыйаллар эбитий уолаттар? Ото билиҥҥи кэмҥэ уонна ордук уонна именно тепловизор хайана наада, квадрокоптер, оннотон били тугу тугу камикадзелары билэр туохтар рептер наадалар сулларар. Оттон ханнык баҕарар туохха эн историян хаанньа билиэхтээххин. Ким геройун, ким ханна дьыбытын, тугу гыммытын билэр эрэ буоллаххына эн государство курдук олорон бааргын. Например, манныттан биир саха сиригэр олорбуппутунан тылбыт, культурабыт хайанна баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Эн тылын суох буолан олорботоон кэритэ буоллаҕа дии. Россия олорбут быһыытынан мынан хайан да Россияны эмиэ көрүөхтээххин, истиэхтээххин, көмөлөһүөхтээххин ыарахан кэмнэргэ. Эмиэ туора туран биэриэхтээххин. Хахалар буойуттара хааннарыгар баар дииллэр, аны хаха аһаллааттара туох урутулаахтар диэн эн бэйэн бэлиэтии көрөҕүн? Оттон туох буоллаҕа дии, биһиги олорор ахыр аспыт, олорор иһирбит кытаанах условиялар буолбут, почти выживание диэн буолахпыт дии. Инники биһи антах, например, олох сылдьарга олох чэпчэки, любой ситуация, любой туохтан биһи спокойно тахсан барабыт. Тоді уонна кыһыммыт почти 5-6 градус, аһылы үөдү бэйэн булунаҕын бултаан, балыктаан, инники антахтан бэйэн эмиэ аскын уйгун спокойно астанаҕын, оҥостоҕун, быһарынаҕын. Саха эрэ элбэх геройданна. Онтон өссө геройга түһэриллибит уолаттар бааллар да. Кэтэһэбит да геройу, хаҥа герой. Сен онтон аҥардас мин аабынан биэнчэ киһиэхэ спокойно геройу берекка. Спокойно олох туруорсан туран хаптата. Бу ылбыт геройдары тэннээн көрдөхпүтүнэ, анараа уолаттар туохтара будан таһымҥа турар. Ол кынаматын бэккэ билэн биһи тон бу сахалар наһаа скромныйдарбыт. Онотон туох били хорохтору бана видеоны уһулбатахтар. Например, мен олох үчүгэй билэбин Чурапчы уолун. Блин, Хүрбеккалаахха сири аан бастан саҕаламмытыгар буолна үс хонукка вообще олох ранее буолан баран тугутун сыалы били тугутун турбута опорный пункт бэйэтин киэнин хохолга киирэн баран Онно кыһын тымныы этэ, илиитин атаҕын нүтэр, ол да буолар буолан тахсан барбат сэтте. Эти спокойный герой. Например, кими ылан көрүөххүн, Шадрин Валераны эпте, тугу хаайар, Чүрбеккилаахха, братранспортеровна тааҥканы оҕотоҕун. Эмиэ герой. Инник көрбөхтөр сахаларга. Бу эһэрии эмиэ түмүктэниэҕэ, онон уолаттар дьиэлэригэр төннөн кэлиэхтэрэ. Ону общество хайдах көрсүөхтээҕий? Биһиги общество төһө бэлэмий? Онтон туох буолла хаһан баҕарар киһиттэн бэйтэн тулуктаах. Антах таһырдьан манна да били атаарар бытарынар уотага этэбит. И антах бардыт да герой буолан кэтэхтээххит. Именно манна олох туспа уларыйан кэтэхтээххит. Үксүттэн бары бэккэ бэлэбит туохтуна барбыттарын мантан септер. Ол иһин буоллаана биһи бүтүн правительство онно бэлэм буолуохтаах. Баларга үлэ булан биэрээһиҥҥэ үөрэх өттүгэр, үлэ өттүгэр уонна туох бар условиятын оҥоруохтаах. Тойда ханнааттан химир киһини биһи өйдүөхтээхпит. Антах киһи психиката химир уларыйан кэлэр. Онно онотун ону үчүгэй реабилитационный центрдар үлэлэр хаан күүскэ барыахтаахтар. Сөп. Василий Иванович кэпсээнинин махтанабын. Махтал. Бырабыыталыстыба председателэ Кирилл Бучков анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэлэр туһунан төгүрүк остуолга кыттыыны ылла. Илиҥҥи байыаннай уокурук байыаннай-патриотическай үлэҕэ хамандыыры солбуйааччыта генерал-лейтенант Роман Грековы кытта көрсүһүү республикатааҕы фашизмы утары форум чэрчитинэн буолла. Дойду сэбилэниилээх күүстэрин өйөөһүҥҥэ Греков Саха сирин былааһын уонна олохтоохторун үлэтин үрдүктүк сыаналаата. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ тирэх пууннара логистика кииннэрэ эрэ буолбакка, техническэй көмөнү оҥорууга өҥөлөрүн эмиэ эттэ. Ол иһигэр Саха сиригэр оҥоһуллар ЕКТ «Сокол» диэн квадроцикллары пилота суох көтөр аппараттары бэлиэтээтэ. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда филиалыгар анал байыаннай дьайыы сэрии толоонугар геройдуу охтубут байыастарга судаарыстыбаннай наҕараадалар анаатылар. Бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан олоҕун толук уурбут 15 байыаска эр санаа уордьаннарын хорсунун иһин мэтээллэри уолаттар чугас дьонугар туттардылар. Маннык тэрээһиннэрбит оттон бастатан туран бу уолаттарбыт дьиэ кэргэттэрэ. аймахтара, төрөппүттэр бэйэлэрэ баҕаран туран бу маннык тэрээһиҥҥэ мэдээллэри, наҕараадалары тутуохтарын баҕараллар этэ. Ол иһин оттон военный комиссариаты кытта сөбүлэһэн бараммыт бу биһи площадкабытыгар ыытабыт. Дьоруойдар уонна хорсун быһыылар Дьокуускайга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах быыстапка арылынна. Бу быыстапка биһиги кэммит дьоруойдарыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ананар. Экспозицияҕа 19 дьоруой хорсун быһыытын историята кэпсэнэр. Быыстапканы оҥорууга байыастар чугас дьоно дьиэ кэргэн архыыбыттан араас сылларга түһэриллибит матырыйааллары уонна хаартыскалары биэрэн төһүү күүс буоллулар. Быыстапкабыт аата «Геройдар уонна кинилэр хорсун быһыылара» диэн. Манна биһиги дойдубут бу Саха сириттэн сылдьар уолаттар геройдар кинилэр геройдуу быһыыларын туһунан кэпсиибит. Уопсайа 19 герой баар, Сэбиэскэй Союз геройдара, Россия геройдара уонна кинилэр оҕо сылдьыбыт хаартыскалара, кинилэр тустарын кэпсээннэр уонна хайдах геройдуу быһыыны оҥорбуттарын туһунан манна кэлэн көрүөххэ, истиэххэ сөп. Кылгас угуйук кэннэ көрсөхпүт. Неделя сүрүн сонуннарын түмэр күнтэн күн биэрини көрөҕүт, биэрини салгыбын. Ахсынньы ый бүтүөр диэри республикаҕа 690 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх тутуу бүтүөҕэ. Аҥардас билиҥҥи туругунан 428 тыһыынча метрэ иэннээх чааһынай дьиэ тутулунна. Маны тэҥэ кэлим тутуу 16 тосхоло олоххо киирэр. Ол эбэтэр туһааннаах түөлбэлэргэ көнө суол ис тыргыллар, уота-күөһэ уонна күөх төлөн утаҕын ситимэ таратыллар. Оскуола, уһуйаан, балыыһа баар буолуохтаах. Маннык үлэ республикаҕа 2021 сылтан барар. Итини кэҥэтэн 2030 сылга диэри балтараа мөлүйүөн квадратный метрэ иэннээх дьиэ-уот дьэндэйиэхтээх. Маныаха торумнаммыт саҥа тутуу 67 бырыһыана биир кэлимник оҥоруу тосхолугар хабыллыахтаах. Онтон биир холобурунан 5 гектары хабар спортивнай түөлбэни ааттыахха сөп. Аныгы көстүүлээх кварталга эргэ мас 160 уопсайдар оннуларыгар төрдөн аҕыс элбэх квартиралаах хастыы да мэндиэмэннээх дьиэлэри туттахтарына 13 аҥаар тыһыынча киһи көһөн киириэхтээх. 2025 сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программатынан тутуу үлэтэ былаан быһыытынан тэтимнээхтик бара турар. Улуус үрдүнэн уопсайа 10 902 квадратнай метрэ иэннээх дьиэ үлэҕэ киириэхтээх. Бүгүҥҥү күн туругунан үс нэһилиэккэ ол курдук Дьаҥхаадыга 19, Доллу уонна Мэлдьэхси нэһилиэктэригэр аҕыстыы квартиралаах саҥа таас дьиэлэр күлүүстэрин олохтоохтор туппуттара. Онтон Майаҕа бу нэдиэлэҕэ 96 квартиралаах саҥа дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бу сыл бүтүүтэ өссө Төҥүлүгэ 34, Хаптаҕайга 23 уонна Майаҕа 40 квартиралаах дьиэлэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Сиһилии Зоя Герасимова кэпсиир. Дойду бырабыыталыстыбата ыытар үгүс национальнай бырайыактартан биир саамай көдьүүстээхтэрэ ордук тыа сирин олохтоохторугар биир ураты суолталаах. Дойду баһылыга Владимир Путин көҕүлээһининэн үлэлиир Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программата буолар. Бу программа улууска үгүс сылларга таһаарыылаахтык, бэрт ситиһиилээхтик үлэлээн, дьон олоҕу таһыма үрдүүрүгэр олук буолан кэллэ. Бу сыллар усталарыгар элбэх дьиэ тутуута ордук Майа сэлиэнньэтигэр ыытылынна. Баараҕай эбийиэктэри олохтоох Мэҥэ тутуу тэрилтэ иилээн, элбэх дьиэни үлэҕэ киллэрэн, дьон махталын ылар. Майаҕа Исаев аатынан уулусса алта дроп биир нүөмэригэр тутуллубут түөрт этээстээх саҥа таас дьиэҕэ 96 ыал бу нэдиэлэҕэ күлүүстэрин тутаннар үөрүүлэрэ үрдээтэ. Пионерскай трииттэн бу көһөн кэллибит. Пионерскай триигэ буоллаҕына мин олох кыра эрдэхпиттэн олоробун буллаҕа дии. Тымныы бөҕө этэ, муостатынан игин оҕолорум наар этэрбэстээх сылдьаллар, куурканы олох устубат этибит. Оттон манна буллаҕына ас киһиттэн тапочката да суох сылдьыах курдук этэргэ дылы. Бу проегы олохтообут дьоҥҥо маны туохха бырайыактаан былааҥҥа киллэрбит дьоҥҥо улахан махтаныам этэ. Майаҕа Степанов аатынан уулусса алта дроп биир нүөмэригэр турар икки этээстээх аҕыс квартиралаах 1977 сыллаах мас эргэ тутуулаах хаарбах дьиэттэн Валентина Мартынова көһөөрү хомуна сылдьар. Дьиэлэрэ төһө да тымныытын, эргэтин аахсыбакка, Валентина Дмитриевна сайынын дьиэтин кэннигэр оҕуруот олордон, сибиинньэ ииттэн, этэҥҥэ олорон, олорбут дьиэлэригэр махталларын биллэрэллэр. Өр да өр кэтэстибит Суноска барарын. Бастакы этээс страшно тымныы. Кыһынын баас тирээпкэни муосуна отаан алпаккын. Хараады моментально тоҥон хаалар. Мин бэйэм биэс оҕолоохпун. Бары манна улаатаннар оскуоланы бүтэрэн үлэһит буоллулар оҕолор. Кэтэһиилээх таас дьиэбитигэр дьэ көһөөрү оҥостоо сылдьабыт. Онон билигин саҥа дьиэҕэ ола үөрэ-көтө тутуспутунан бары. Бараары хомуна сылдьабыт. Бу курдук мас дьиэлэри саҥа таас тутууларынан тупсараннар Майа сайдар, киэркэйэр. Сыл бүтүүтэ өссө Майаҕа Герой Попов уулуссатыгар турар 40 квартиралаах дьиэ күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга туттарыахтара. Инфраструктура для жизни диэн нас проегынан хаҥа этап хаалыныахтаах эти 30 сылга дылы ол оннуттан бу до 1 января 17 года биллэриллибит дьиэлэрбитин билин хабыахтаахпыт ол объеммут эмиэ дойду үрдүнэн үрдэ олохон мөлүйүөнтэн тахха квадратный метр иэннээх тиһи үбүлээһини вопростарын ниэнтэ биһи Илдархаммыт Асин Сергеевич ити федеральный уровҥа ити кэпсэтии ыытаммын хайаамыттан аадьу иһин быһаарсан иһэбит. Онуттан бу бүгүн хүддээх үчүгэй үөрүүлээх кэм буолла бу Майа Хэлиинтигэр. Нэһилиэктэргэ, улуустарга дьон олорор условията тупсарын туһугар туһалаах биир баараҕай бырайыак сөптөөхтүк үлэлээн, тыа сирэ сайдарын, инникилээҕин уонна кэскиллээҕин мэктиэлиир. Күнтэн күн биэриигэ анаан Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэ тыа хаһаайыстыбатын өрө тутарынан биллэр. Күн бүгүн манна үс сүүстэн тахса киһи олорор. Үгүстэрэ сүөһүлээхтэр. Биирдиилээн ыал төбөтүн ахсаанынан элбээтиннэрэн баай хаһаайыстыба тэринэр. Нэһилиэккэ хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх ахсаана нэһилиэнньэтээҕэр элбэх. Балаҕаннаах олоҕун Валерия Золотарева билистэ. Петр Кардашевскай кооператив тэринэн 100 сүөһү турарыгар сөп түбэһиннэрэн 10 миллион суумаҕа дьоһуннаах улахан хотон туттубута. Быйыл эбии балтараа мөлүйүөҥҥэ уу уонна уот ситимин саҥардан биэрдэ, сиэмэн куттарда, саҥа емкостары туруорда. Иккис кыстыгар киирэргэ бэлэм. Бу хотоҥҥо холобур 100 төбөҕө диэн буолбут буоллаҕына былырыын 106 төбөнү кыстаппытым. Быйыл буоллаҕына тоҕуонча курдук кыстыыра буолуо. Мин бэйэм туохпунан ыанар ынахпын элбэтэ сатыыбын. Чисто ыанар ынаҕынан бараатым. Бу хотоҥҥо эһиилгэ өттүтэ этэҥҥэтэ буоллаҕына аҕыонча сэттионча ыанар ынах баар буолуохтаах диэн. Оннук былаанныыбын бэйэм. Үүтүм туонната буоллаҕына 8 тонна тиийэр. Апрель-иттэн туттарабын уонна бу декабрьга түмүктүүбүн уже. Былааммын толоробун диэххэ сөп. 6 тоннаҕа договордаспытым, онтукабын уже декабрьга уже таһынан ыытыахтаахпын. Биир эрэ ынаҕым кытыраабыта уонна бары төрөөбүттэр, барыта тэҥэлэр. Онтон Иван Егоров манна саҕалыырыгар тыа хаһаайыстыбатын гранын кыайан 12 ынах, 12 ньирэй ылыммыта, онтун тоҕуһуон гына элбээтиннэрбитэ. Кэлин сүөһү иитэригэр үүтүнэн буолбакка эр өттүнэн үлэлиэм диэн хайысхатын уларыппыта. Этинэн барбытым диэн хотоон сылдьабын хотоммор. Урут убайбын кытта үлэлиир ол иһин кэлин айыннары кыһыннары ити хотоҥҥо сылдьар эмиэ айа кэтэбэт диэммин кэлин этинэн токкуйданаммын ити. Уонна эрдэттэн былааннаатым дьигинэ этинэн үлэлэһиэм диэммин. Онто бу кэлин уже барыта этинэн бардым. Хотонум билин дааны хоччотуох туруорбах. Бу кэлэр сылга хаҥан оҥостуу киһи диэммин ити былааннана сылдьабын. Үчүгэй улахан сырдык оҕус хотоннонор киһи арыы. Уонна ити эдэр уолаттарым баар дьарыгырыахпыт дэсиһэллэр этэ. Ол этинэн эмиэ үлэлэһээри үлэлиэхтэрин баараллар этэ. Балаҕаннаах оскуолата агро хайысханы тутуһар буолан сылгылардаах, биэ үүтүнэн кымыс оҥорорунан биллэр. Онтон быйылгыттан саҥа бырайыак толкуйдаан аны сүөһү атыыласпыттар. Эдэр дириэктэр төрүт саха үгэһин суолтатын оҕолорго тириэрдэр уонна үөрэтэр сыаллаах. Үрүҥ илгэ, үрүҥ ас хайдах кэлэрин холобура да, үүт үөгэй хайдах баар буоларын, ол саным били производственный өттүттэн уже көрөннөр холобура кинилэр эмиэ баар ол эйгэ аһыстыахтара холобура ким эрэ зоотехник курдук эмиэ эйгэ эйгэни ылыныах олохтоох дьон бу бээтин олорон кэлбит олоҕунан холобура ону хүтэрбэт сыалтан. Балаҕаннаах сынньалаҥ киинэ 1954 сыллааҕы тутуу этэ, онтон култуура уонна спорт киинэ арыллан манна көһөн киирбиттэрэ бэһис сыллара буолла. Оттон үлэлииргэ табыгастаах эрээри, от иһин биир аныгы олох ирдэбилигэр хайдах эрэ эппиэттээбэт курдук тоҕо диэтэххэ наһаа элбэх спорт мероприятиеларын кытта иҥиин оттон биир тэпсиһэннэр холобур үлэ хороҕор мэһэй үөскэтэр. Билигин өтө көрдөххө аныгы тииптээх, толору хааччыллыылаах, үчүгэй оборудованиелаах кулууптар аһыллаллар. Ото биһиэхэ даҕаны эмиэ оннук баара буоллар үлэбит өссө тупсуо, дьон-сэргэ да кэлэн олохсуйуо, дэриэбинэ да кэҥиэ этэ дии саныыбын. Урут Балаҕаннаах Нам нэһилиэгин учаастага этэ. Онтон 1992 сыллаахтан туспа арахсан, 33 сыл иһигэр тупсан, сайдан улаатта. Биһиги оскуола билигин туох усталлара үчүгэйдик үлэлиир дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, быйыл ити гимназия алта оҕо барда. Онон манна үчүгэйдик үөрэммит буоланнар оттон гимназия ыллахтара дии. Онон бу хайысхаҕа кыра оскуолалары хайдах эрэ кыччаппыт курдук эҥин үлэни ыытыахха наада. Оскуола кыччаата даҕаны нэһилиэк эмиэ бу кэлин кэхтэн барар турукка киирэр. 300 эрэ киһи олорор кыра нэһилиэк диэтэххэ, сайыҥҥы уу ситимнээх, үчүгэй суоллаах, сибээстээх, күөх төлөн уотун толору туһаналлар балаҕаннаахтар ньиэр-бааччы олороллор. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтэн күн, Үөһээ Бүлүү. Кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэрибитин салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Роспотребнадзор учуонайдара ыс гепатит вируһун быһаарар аан дойдуга бастакы уонна түргэн тест айан таһаардылар. Урут быар кутталлаах ыарыыта анализ туттарбыт кэннэ икки уонна балтараа чааһынан биллэрэ. Онтон билигин сүрбэ 5-30 мүнүүтэннэн быһаарыллар буолла. Онон ыс гепатит сыстыбыта чуолкайдана охсон, ону бохсорго эм түргэнник ананар. Учуонайдар суолталаах үлэлэрин национальнай федеральнай барыл иһинэн ыыталлар. Саха сирин онкологическай сулууспата 67 саҥа медицина тэрилин тутта. Доруобуйа харыстабыла диэн национальнай бырайыак иитинэн кэлбит оборудование испиэһигэр технологическай лаборатория, ангиограф, МРТ, КТ, рентген аппараттара, маммографтар, эндоскоп, онтон да атын операцияҕа тутуллар аныгы тэрил киирдэ. 2018 сылы кытары тэҥнээтэххэ онкологияҕа көрүллэр көмө икки аҥаар төгүл элбээбит. Аҥардас эндоскопическай чинчийии 15% улааппыт. МРТ уонна КТ диагностикатын 5 тыһыынча киһи ааспыт. Аны ангиограф көмөтүнэн быар искэнигэр химияны хорук тымырынан киллэрэр буолбуттар. Тыҥа искэнигэр операцията рентген хонтуруолунан ыытыллар буолбут. Барыта ангиографтаах 900 уустук операция оҥоһуллубут. Маны сэргэ искэн киинин лабораторията ыарыыны генетикэннэн уонна иммунофенотипнай үөрэтиинэн чинчийэр буолла. Онон үгүс операция миэстэтигэр оҥоһуллар. Пациеннар урукку курдук атын сиргэ барбакка, дойдуларыгар эмтэнэллэр. Горнай улууһун олохтоохторун республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа медицина киинин хирургтара көрдүлэр-иһиттилэр. Чуолаан варикоз, геморрой, ис-үөс ыарыылары уонна ринопластика операцияларын оҥордулар. Операция хаамыытын Аида Ноговицына кэтээтэ. Быйылгы сылга республикатааҕы мобильнай хирургия киинин быраастара уопсайа ааспыт сыл саҥатыттан инновационнай проект чэрчитинэн улуустарга түөрт тыһыынчаттан тахса ыарыһаҕы көрөн, 1360 операцияны оҥордулар. Горнайга мобильнай биригээдэ төрдүс сырыыта. Бу сырыыга ринопластика, варикоз кэҥээһинин, геморрой, үөс тааһын ыарыыларын операцияларын оҥордулар. Маны таһынан гонартроз, коксартроз, гинекология, чөмчөкү уҥуоҕун чөлүгэр түһэрии операцияларын былаанныыллар. Бригадалары кытта ылса сыстыһа үлэлиибит, пациеннары талабыт, бэлэмниибит. Бу кэлэллэригэр тоҕуоһан киһитти бэлэмнээбиппит. Олортон отбирайдаан эпэрээссийэлииллэр. Хэттэ уонча киһини былаан быһыытынан оҥоруохтаахтар. Бу кэлэн операция оҥороллоругар опыт атыстаһыытын курдук сорох эпэрээссийэлэри бэйэбит күүспүтүнэн оҥорор буолуохтаахпыт. Мобильнай биригээдэ Горнайга сырыытын сүрүн уратытынан үрдүк технологиялаах медицина көмөтүнэн тобук сүһүөҕүн эндопротезированиетын оҥордулар. Республика доруобуйатын харыстабылын эйгэтигэр миэстэтигэр тахсан, олохтоох хирургтары кытта аан маҥнай маннык уустук операция буолла. Бүгүн бу уонча киһиттэн отбор оҥордубут. Анализтарын өһөптүбэһэр, туохтарын атын ыарыыларын көрөн туран операциябыт уопсайа алта категория диэн баар операция. Онтон алтыс категория буолар, то есть самый ыарахаттарный. Хочется сразу сказать, что мобильный хирургический центр, который вот создан был в прошлом году, согласно указу главы нашего Александра Сергеевича Николаева, он был направлен для того, чтобы усилить влияние специализированной и высокотехнологичной медицинской помощи в районах на местах. Сейчас то перевооружение, которое прошло в центральных районных больницах, то оснащение, которое прошло в центральных районных больницах, позволяет проводить эти операции. Потому что по-настоящему никакого дополнительного оборудования мы сюда не привозим, кроме эндопротезов. Мы используем оборудование горной ЦРБ. И сегодня две, двое пациентов пилотно, пилотно будет проведено эндопротезирование коленных суставов. И после горной ЦРБ, соответственно, мы активно внедряем этот способ лечения во все центральные районные больницы нашей республики. Маннык операцияларга ыарыһахтары уочаратынан республикатааҕы медицина тэрилтэлэригэр ыыталлара. Онтон билигин бу курдук мобильнай хирургия бөлөҕө миэстэтигэр тиийэн көмө оҥорор кыахтаммытыттан тыа сирин олохтоохторо махталлара улахан. Ити мобильнай бригада кэлэн тыаҕа үлэлиирэ үчүгэй дии саныыбын. Тыа дьоно куоракка баран оҕотторор эмиэ олус туохтаах буолар, ороскуоттаах диэххэ сөп. Манна кэлэн оҕобуттарар махтанабын. Бу курдук быраастар мобильнай бөлөхтөрүн үлэлэрэ доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар суолталаах хардыы буолар. Аныгы олох тэтиминэн республика дьоно миэстэтигэр толору эмтэнэр кыахтаммыттара кэрэхсэнэр. Күнтэн күҥҥэ анаан Горнайтан Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута. Саха сиригэр үгүс киһи дьаҥнаата, тумуулаата, инньэ гынан эпидемическэй кэрчик икки төгүл улаатан 65 сылай 6 бырыһыаҥҥа өрө таҕыста. Нэдиэлэ иһигэр 10 659 киһи уонна оҕо дьаҥнаата. Кинилэртэн 80 сыалай сэттэ бырыһыана Дьокуускайга ыарыйда. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтата иһитиннэрэринэн үгүс киһи риновирус, парагрипп уонна корона дьаҥын саҥа көрүҥҥэ сутуйбут. Мантан сылтаан балыыһаларга дьуһурунай бөлөхтөрү тэрийдилэр, эмчиттэр суһаллык дьиэҕэ тиийэн көрөллөр, ону тэҥэ дьаҥы-дьаһаҕы утары быһыыны биэрэллэр. Билигин 379 тыһыынча киһи, ол иһигэр 160 тыһыынча оҕо быһыыны ыллылар. Дьокуускайга дьаҥ-дьаһах тарҕанан бастакыттан 12 кылааска диэри кылаас үөрэнээччилэрэ уонна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ харантыыҥҥа бардылар. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын салайааччыта Мария Петрова иһитиннэрдэ. Бу баһаарыны үгүс оҕо тумулаабытынан Дьокуускай куораттааҕы санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйа мунньаҕар ылыннылар. Төрөппүттэри уонна үөрэнээччилэри харыстаналларыгар тус гигиена быраабылаларын тутуһалларыгар ыҥыраллар. Тумуу сөтөл киирдэҕинэ дьиэҕэ олороллоругар уонна бырааска көрдөрүллэригэр ыйдылар. Кылгас тохтобул кэннэ көрсөхпүт. Биэриини салгыыбын. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа Абилимпикс идэ маастарыстыбатын национальнай чемпионатын финала буолла. Инклюзивнай күрэххэ доруобуйатыгар хааччахтаах үөрэнээччилэр, устудьуоннар, ыччат күөн көрүстэ. Уопсай биир тыһыынчаттан тахса финалист биэһин араас идэни төһө баһылаан эрэллэрин көрдөрдө. Кыайыыны Саха сирин ыччата эмиэ ситистэ. Ол курдук визажка Нарьяна Стручкова зубной техник хайысхаҕа Богдан Неустроев иккис миэстэни ыллылар. Онтон Абилимпикс быйылгы күрэҕэр аан бастакытын видеоролик конкуруһа эмиэ тэрилиннэ. Ол туһунан видеоролик үс мүнүүтэлээх диэн балаһыанньа оҥорбуппут. 16 регион кытынна Россия үрдүнэн. Хабаровскай крайтан Комсомольск Амуртан Республика Крымҥа дылы улахан киэҥ далааннаах бу наҕараадалааһыммыт үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык ааста диэн үөрэбит эрэ. Икки күн иһигэр сценарий суруйбуппут текстын барытын уонна биир-икки чаас иһигэр классный руководительбын кытта записьтаабыппыт. Киэһэ олорбутум, онно учууталым эмискэччи Яна иккис место буоллубут диэн хайаабытын соһуйбутум аҕай, үөрбүтүм уонна долгуйбутум. Дьокуускайдааҕы 39 нүөмэрдээх оскуола остолбуойун повардара Россиятааҕы конкурс лауреатынан буоллулар. Көрүү күрэхтэһии Ленинград уобалаһын киинигэр Гатчинаҕа ыытыллыбыта. Онно республикатааҕы түһүмэх түмүгүнэн үс кыһаттан баран 39 оскуола асчыттара чорбойдулар. Екатерина Амосова салгыр. Өскөтүн харантыын хаайбатаҕа буоллар, 39 нүөмэрдээх оскуола остолобуойугар миин оргуйан бидилийиэхтээҕэ, бурдук ас буһуохтааҕа. Ол да үрдүнэн асчыттар син биир сүһүөхтэрин үрдүгэр сылдьаллар. Эти ириэрэн, кырбастаан эрийэллэр, тоҥороллор, иһити-хомуоһу кылбаччы сууйаллар. Уонча киһи түбүгүрэн 2 тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччигэ минньигэс аһы уурааччылар. Сырды повардар алта чааска кэлэллэр, уже астан киирэн бараллар. Манна школа онтон таха киһи үлэлиир. Ол таһынан еще сэттэ школалаахпыт. Күннээҕи менюбут то барыта горячее, миин, второй, котлеты. Үлэлэригэр бэриниилээх дьон Бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ Саха сириттэн чиэстээхтик кытыннылар, лауреат үрдүк аатын ыллылар. Каша пшенная. Улахан көрүүгэ дойду 70 регионуттан оскуола асчыттара талыллан тиийбиттэр дьүүлүүр сүбэ сорудаҕы чып кистэлэҥҥэ тутан ким да таайбатаҕа. Бородуукталары дьааһыкка уган аҕалбыттара сарсыардааҥҥы аһы буһараҕыт диэн соһуччу эппиттэрэ. Мария Колесникова биир чаас иһигэр ириис хааһытын, иэдьэгэйдээх биточкалары саха лэппиэскэтин буһарбыта, оҕуруот аһыттан салааты оҥорбута. Ол быыһыгар отон уутун, фрукталаах чэйи өрбүтэ. Туох баар туттар тэрилин, иһитин-хомуоһун барыта баар этэ. Көмөлөһөөччүлээтим, онно иһит иһиппин утары уһуйан иһэллэр этэ. Член жюри эмиэ көрөн турар, хайдах туттарбын, тугу гынарбын барытын. Наар ийэм астыырын көрөр буоллаҕым дии, онтон үөрэнэммин, онтон оскуоланы бүтэрэн баран Повар идэтигэр барбытым. Онон лоп курдук үйэ чиэппэрэ төгүрүк 25 сыл Мария минньигэстик астыыр, бастаан рестораннарга, кафеларга үлэлээн баран 2014 сылтан ыла оҕо тэрилтэлэригэр солбуллубат повар. 39 нүөмэрдээх оскуола асчыттара бары кэриэтэ үөрүйэх үлэһит дьон диэн учууталлар хайгыыллар, махтаналлар. Үөрэнээччилэрбитигэр оттон оскуолабыт остолобуойаһа мөһөбүлүүр миэстэлэрэ буолар. Манна мэлдьи үчүгэй баҕайыһыттаах, онно кылаас салайааччылара үчүгэй баҕайы персонека диэн программанан үлэлиибит. Ол программанан хас оҕо аһыахтааҕын түргэн баҕайытык толорон кэбиһэбит учууталлар. Оччоҕуна биһиги оскуолабыт остолобуойун үлэһиттэрэ хас оҕо аһыахтааҕын түргэн баҕайытык программанан көрөн олороллор. Оскуола остолобуойугар хайдах астыыларын төрөппүттэр харахтарын далыгар тутан ыйга биирдэ хайаан да бэрэбиэркэлииллэр. Онтон повардар үөрэнээччилэргэ маастар-кылаастары көрдөрөллөр, кулинарнай күрэхтэһиилэри тэрийэн бириистэри бэлэхтээн үөрдэллэр уонна дьаҥ-дьаһах дьалты ааһан оҕолорбутун аһатыы этибит дэһэллэр. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекутскай. Сэтинньи сэттис күнэ Саха Раадьыйатын 95 сыллаах үбүлүөйдээх күнэ. Бэлиэ күн чэрчитинэн Раадьыйа эйгэтин үлэһиттэригэр таһаарыылаах уонна бэриниилээх үлэ иһин араас хабааннаах наҕараадалары туттардылар. Отуттан тахса сыл айымньылаахтык үлэлиир Прокопий Хабаров Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа үрдүк ааты ылыан ылла. Звукорежиссер Михаил Эверстовка гражданскай килбиэн бэлиэ туттарылынна. Редактор Зоя Дьячковская уонна режиссер Мария Новгородова Саха Республикатын сибээһин бочуоттаах үлэһиттэрэ буоллулар. Салгыы дьоро түгэҥҥэ Саха Республикатын культуратын туйгуна бэлиэни Пелагея Буртахова ылла, маны тэҥэ правительство Ил Түмэн грамоталарын, махтал суруктарын туттардылар. Бу курдук 95 сыл анараа түтүгэр сэтинньи сэттис күнүгэр Саха сиригэр Саха Раадьыйата саҥарар Дьокуускай диэн сатараабыта. Онтон ылата биллэн турар элбэх кэм ааста. Уонна бу тыас баччааҥҥа дылы үгүстэргэ оҕо сааһы, эдэр сааһы оттуллубут оһох тыаһын, саҥа олоҕу эрэли кытары сибээстээх. Оччолорго Саха араадьыйата биллэн турар бастакынан сонуннары кэпсиирэ, ону таһынан былаас ыытар үлэтин, салайааччылар дакылааттарын кэпсиир, онон араадьыйаны саҕалааччыларынан биллэн турар сонуннар буолаллар, онон билигин биһиги коллегаларбытыгар кириэхпит. Жанна эфиргэ тахсыбытын хас сыл буолла уонна эфирин иннинэ төһө долгуйаҕыный? Отут игин сыл буоллаҕа дии. Хэп, отут үлэлээбитчэ отуттан тахха сыл буолла. Хэп уонна бастаан долгуйар этим. Билигин буоллаҕына били опыттар опыт баар буолла. Ол иһин иһин кыра хороҕор гынан баран долгуйабын. Кыратык били наһаа ыгым элбэх информация баар буоллаҕына баар успейдыым хуох курдук буоллахпына долгуйабын. Эн үлэҕэр саамай тугу сөбүлээтин онон саамай сүрүнэ туох дьаһаныгыный? Саамай сүрүнэ оттон истээччигэ бу республикаҕа туох буола турарын тиэрдиэхтээххин диэн уонна истээччи иһин биир билэ хонуну истэн иһин биир бээтиэр туох билэр буоллаҕа дии бээтир бу туох буола турарын республикаҕа туох хонун буола турарын иһин биир билиэхтээх буоллаҕа дии ону ол сүрүн сыала хоругун сытар диэхныбын. Раджияҕа анаммыт куоластааххын ол гынан баран олох Раджияҕа үлэлээбэххэ сылдьыбытын онтон кэлэн бараҥҥын бу мин баҕа санаам үлэтэбит диэбитин дии. Аха, уонна ити хүрбэ биир эктээптэн 2000 хүрбэ биир сылтан мин уже үлэлээбэппин. Мин иккис дьиэбэр кэлэбин. Прокопий үтүөкүнүнэн эйигин бүгүн Раджия үбүлүөйдээх күнүн эҕэрдэлиибит. Оннуттан заслуженный журналист буолбуккунан. Дьэ кырдьык чахчы харалаах үлэн сыаналаммытынан. Бу билигин даҕаны күн бүгүн Раджия күнүгэр бырааһынньыккытыгар үлэҕин кэпсэтэ тураҕын, быһыыта кэлэр биэриин ыалдьыттарын баһарса тураҕын быһыылаах дии. Бу үлэлээбит сылларын тухары Раджияҕа махталлаах буолуохтааххын, ононтон ордук туох өйдөнөн хаалла диэхиныгыный? Ити махталлаах буолуоххун диэн олус сөпкө бэлиэтээтин кырдьык даҕаны бу радио эйгэтин курдук интэриэһинэй үлэ мин санаабар бэйэм өттүбүттэн көрдө олох уох диэхиныгын. Тоҕо диэтэргин бу радио үлэтэ сүрдээх элбэх киһини кытта алтыһан бииргэ үлэлиигин аны туран бу республика буола турар событиелары кытта тэбис тэҥҥэ кини түһүүлээх тахсыылаах кэм ханна барыай мөлтүүр ахсыыр кэмнэр да бааллар ол тухары бииргэ сылдьаан уонна оттон биири бу үлэлиирим тухары биири өйдөөтүм биһиги оттон бу биһи республика сайдыытыгар бары бииргэ буолуохтаахпыт диэн ол иһин наар кини хайдыытын хайар өрүттэрин үчүгэй өрүттэрин көрдөрөн тэбис-тэҥҥэ сайыннарарга кылаат уурарбынан олус киэн туттабын. Ити ис сүрэхпиттэн инньэ диибин. Биллэн турар радио оннортон саҕалаан баран кэнники элбэх биэриилэнэн бүтүн Саха сирин араас мунньуктаргар дуораһыйдаҕа дии. Аан бастаан холобура 15 остуолбаҕа ыйанан турар тэриэлкэлэринэн радио куолаһа иһиллэр эбит буоллаҕына кэнники радиоприемник нөҥүөттэн Саха радиота бүтүн республика ыалыгар киирбитэ. Коллегаларбытыгар киирэбит. Здраволорун! Мин хынньана кэлбэппин, мин үлэлии кэлэбин. Ол гынан баран бу үлэ миэхэ наһаа этэргит курдук киһини үөрдэр, куппун-сүрбүн сааһылыыр. Дуоһуйууну биэрэр. Саамай сөпкө этэҕин Саша дуоһуйууну биэрэр һэп. Ол иһин ити биир өттүгэр итинник биирдэлээхтэр эмэтэллэримиэ да хөп курдук. Бии бастаан манна кэлэрбитигэр уһун баттахтаах, эп-эдэр кыргыттар кэллэхпит Билигин номнуо улахан дьиэ кэргэн ийэлэрэ, эбэлэрэ, эһэлэрэ буолан олоробут. Онон ити тоҕон сылларга этэ мин кэлэрбэр пуч кэмэ этэ. Биир историческай кэмҥэ хабыллан хаалан, оччотооҕу биллиилээх улахан суруналыыстары, диктордары кытта үлэлээн ааспыт кэмим наһаа үчүгэй. Уонна бу биир үлэбит эргиччи бара турар. Эн үлэ чааһа бүппүтүн кэнниттэн халгыы ити дьоруойгун хайдах аһарыаххын сөбүй? Мин сөбүлүүрүм бу радиоочеркаларым. Итини хайдах эрэ киинэ кадрыгар майгыннатан, дьоҥҥо истээччигэ тиийэр гына куруук токуйдуу сылдьаҕын. Ол иһин биһиги үлэбит эргиччи, этэргэ дылы, күнү уһукту барар, хаама өһүпкэттин. Онуттан биллэн турар истээччи радио ыытааччытыгар истээччи сыанабыла буллаа дии. Саша, мин эйиэхэ махтанабын, эн эмиэ бу айар эйгэҕэ үлэлиир буолан ити хаамай биһиги киэн туттубут, махтал уонна үлэбит биһирэбилэ сыанабыла биһиги истээччилэрбит сөп. Мин наһаа махтанабын, холобура бу биһиги истээччилэрбит анаан бу радио бүлүгэр эрэ буолбакка, мээнэ даҕаны күннэргэ ис сүрэхтэриттэн бу курдук холобур бэйэлэрин туохтарын оҥороллор дии, бу бэлэхтэрин дии. Бу мантыкпыт аҥардас бу символика курдук эрэ буолбатах, холбоотоххуна бу кини маннык уоттанан кэлэр сөп. Били маны Бу истээччилэргэ тыыттылар. Бу истээччилэрбит өссө ааҕа Саша хоһооно туох диэний бу? Микрофон тутуурдаах, микрофон доҕордоох, суруналыыс үтүөтэ, тэтим, ситим силиһэ. Аҕыйах ыллааҕыта кэлбитим уонна мантата компьютерга холбонноҕуна бу уоттанар. Биһиги истээччилэрбит бу курдук биһиэхэ тапталларын, сыанабылларын, билиниилэрин бу курдук тиэрдэллэр. Валентина Атласова куолаһын үгүс киһилэр буолуохтаах. Дьэ киники биэриилэрэ көмүс фондаҕа харалла сыталлар, онуттан бүҥкүн баччааҥҥа дылы тахсаллар. Үлэлээбитин төһө бу өр сылаастай, онуттан бу сыллар тухары радио били этэргэ дылы түһүүтүн, тахсыытын, сайдыытын барытын туоһута буолар буоллаҕын дии. Кырдьык даҕаны биирдэ мин өйдөөн кэллим. Араас кэмҥэ олоро сылдьыбыт Мин 1990 сыллаах манна үлэлии кэлбитим. Ол кэмҥэ сэбиэскэй кэм, онтон уларытыы кэмэ диэн хаалыммыта. Онтон ол Сэбиэскэй Союзпут ыһыллан ыһыллыы кэмэ, били дикий рыноктан кэлбит кэмэ, онтон дьэ эмиэ хадара били чөлүгэр түһэн хайдара спокойно хорсо бары үлэлээн киирэн барбыппыт дии. Уонна чэ бу маннык оннук бара турда. Ол кэмҥэ буллана мин эдэр ыччат редакциятыгар үлэлиир этим. Ол иһин буоллана ол иннинэ били сэбиэскэй кэмҥэ барыта бу маннык теманы хаҥарыахтаах этигин диир буоллахтарына туох баар хаҥаны, дьэ ол туох баар критикэни, урут этиллибэтэх теманы арыйарга игин барытын дьэ бу эдэр ыччат редакциятыттан хаҥалаабыта. Ол биһиэрэ да буолбата, бу дойду үрдүнэн барытынан билэ туох боруобалаан көрүөххэ диэн курдук хайда буолар диэн курдук чэ эдэрдэр хаҥардыннар, тугу да хаҥардыннар диэн курдук. Ол онтон хайда эрэ били ол иһин миэнэ хайда эрэ барыта маннык баран испитэ. Мин итаабынан уонна өссө бу ыла-мыла минаам бастаан оҕо редакциятыгар үлэлии кэлбитим. Алта сыл онно үлэлээбитим. Пионерскай саһарҕа диэни чоргуйар этим. Онтон оннук ааһан испитэ, онтон социальный редакция, дьиэ кэргэн, дьахталлар, оҕо иитиитэ, оннук маннык, онтон улаатан улаат, онтон дьэ пенсионердарга диэн, ото пенсионер диэн бу таһаастаах дьоҥҥо диэн дьулуур диэн биэриилээх этибит. Онтон олох тэтимэ илдьэн онно фонда ди. Ровно Ражаны кытары улаатан сайдан Ол иһин оннук барда демин күлэр этэ онто кырдьык оннук буолан хаалбыт ол иһин ханна эрэ миэхэ манна били тосту хайда эрэ маннык туора маннык киирии тахсыы диэн курдук буолбата барыта били мин олоҕум бунда оннук улаатан испит курдук биирлэрбин кытта тэҥҥэ улаатан испит курдук буолан таҕыстым Бастакы эфиргин өйдүүгүн да Мин 1991 сыллаахха бастаан телевидение кэлбитим. Ыччат уонна оҕо редакциятыгар редакторынан. Онтон 92 сыллаахха ыам ыйыгар радиоҕа көспүтүм. Радиоҕа дикторынан көспүтүм. Дьэ олус ол хаҕана диктор диэн биир тутаах үлэһит, олус эппиэтинэстээх үлэһит этэ. Бастаан үрдүк үөрэҕин хуох диэн ылымаары гыммыттарын тылбыттар кэлин үрдүк үрэхтэммитим. Эп онно дьэ оннук үлэлээммин хаҕалаабытым. Радиоҕа бастаан маннык иккилии буолан тахсар хахылыы ньуучулуу тылынан мин хахылыы тахсар этим уонна миэхэ наставнигынан учууталынан халайааччынан туруорбуттара Лира Тарасовна Белолюбскаяны кини ньуучулуу тахсар этэ. Ону кини үөрэтэн такаан диэ бу кини мигин диктор буоларга үөрэппитэ радио диктор болар. Хаһыат программатын ыла телевидение программатын ылаарыбын киоска хаһыат көрдөөбүтүм. Ону булана программалаах хаһыаттар бары бүппүт этилэр. Эйгэ диэн оччолорго НБК-лар бэлэрэ таһаарар хаһыаттара баар этэ кыра маннык. Ону ылбытым. Ону маны аллара өттүгэр туох нууччалыыттан сахалыы тылбаасчыкка наадыйабыт диэн биллэрии баар этэ. Ону көрбүтүм. Оччолорго була мин Кыым хаһыакка Федора Петровна Егорова көмөлөһөөччү курдук сылдьар этим. Постоянно үлэм суох буоллаа дии. Ону кэллим НБК-ҕа. Онно буоллаҕына радио дириэктэринэн Стручков Саша үлэлиир этэ. Өтө суруйда. Сэттис киһинэн буолаҕын диэтэ, көрүөхпүт диэтэ. Онтон олох да умнан кээстим, хас да күн ааста. Оччолорго сотовай индиэн суох буоллаа дии. Онтон биирдэ эмиэ ол кыымнарбар үлэлии олороммун били стационарнай төлөпүөннээхтэр ону ээ бу радиоларга эрийэ сылдьыым эрэ диэн эрийдим. Мин иин күтэбиччи хаһан кэлээн диэтилэр. Дьэ иһиттим истибэтим диэтим да дом бэчээтиттэн аайыта хаамаммын кэллим. Ол күнтэн таххаликкин. Ол күнтэн бу ровно 30 сыл буолла. Ахсынньы 30 сылбын туолабын. Ол күнтэн НБК-иттэн таххаликпин. Мария Новгородова диэн элбэхтэ радиоҕа иһиллэр. Мария Новгородова кырдьык радио солбуллубат режиссера. Новгородова, у микрофона редактор Юрий Сергеев. Быһа эфир буола В ходе нашей передачи Радиорежиссер барытыгар эпиэттир манна. Тыы, суус, уонна бу билигин синтез диэҥҥэ тахабыт дии. Онно бу эмиэ хартыынатын эмиэ обработкалыырбытыгар икки режиссер буолан олоробут. Аһаа, барыта эпиэтинэстээх паай. Радио директорынан Николай Бестинов үлэлиир таһаарыылаахтык. Коллегабытыгар киирэбит. Коля үлэ үөһүгэр дьар, дьа юбилейин тэрийэн. Юбилей буолан бу маннык ыһыллаҕа соҕус барыта туох сувенирдэр туохтар. Радио хаһан кэлбиккиний? Мин буллаҕына радиоҕа 2009 сыллаахха кэллэҕим дии. Урут буллаҕына мин ити Баһылай Посельскай, ол ол кимнээх Ылдьаа Скрябин, ити спортивный туохтан истэр этим. Наһаа Олох араадьыйабын кыбына сылдьар этим, туома туора күрэхтэһии буолар буоллаҕына дьэ, наадыстар этим. Уонна уосана биһи радионан улааттахпыт дии. Хасыардаайы хас биирдии тыа киһитэ радионы урут истэр буоллаҕа дии. Холобура, истэҕин бүгүн 50 градус буолбут туһуохту диэн, үөрэнэ барабыт туһуохту диэн дии. Оннук оннук улааттахпыт дии. Уонна наһаа радионы олох сэҥээрэр этим. Онтон 2009 сыллаахха манна туохха кэлбитим. Бу компанияҕа тайм-аут биэриини ыыта. Үрдээх баай киэҥ историялаах бу биһиги сахабыт радиота. Дьэ, сайдар сахахтары сэгэтэн көрдөххө, биһи радиобыт хайа дьикки хайдахтааҕый, уонна эн халайааччы быһыытынан тугу олоххо киллэриэххин баҕараҕын? Онтон ровно ити ити сыппыраҕа киирии саҕана миигин анаабыттара. Ити онно була интернеккэ киириэххэ наада диэн сыл-сорук турбута. Онно була радиобыт радиоприемнигынан иһиллэр булла дии. Ону буллана холобура директор булаат даҕаны туох оҥотторбутум тэтим сыһыарыы телефоҥҥа. Ону буллаана номнуо Икки сыл иһигэр сүүстэн тахха тыһыынча киһи хачайдаабыт этэ. Араас дойдулартан барыта истэллэр этэ. Наһаа соһуйбуппут, уота дьоннор ону сэҥээрэллэр эбит диэммит иккис сыһыарыыбытын үрэхтээбиппит. Тэтим подкаст диэн онно буллаана хайаабыппыт. Барытын радио архивын барыта укпуппут. Испэктээктэри, остуоруйалары, уус-уран ааҕыылары, урукку билиҥҥи ырыалары барытын укпуппут. Ону интэриэһинэй биэриилэри, кэрчиктэри. Онтон буллаҕына Алисаҕа, Марусяҕа эмиэ киирбиппит былырыын. Онон билигин холобура Алисаны этэҕин, включи радио тэтим диэн хара тута холбуур. Онон элбэх баай киистэр эбит. Хэп, ол иһин булан инник киирэн иэхтээхпит. Уонна радиобыт буллаҕына урукку кэмҥэ буллаҕына бычык-бычык кэлэр буллаҕына республикаҕа бычык-бычык кэлэр буллаҕына бу хотуртааҕыта туох буолбут. Үһү час тохтоло тохтоло суох иһиллэр. Онон буллаҕына мин санаабар сөптөөх суолунан баран иһэбит диэн саныыбын. Уонна биһиги былааннарбыт туох туох. Билигин булла биһиги ыччаты хайыахтаахпыт. Бэйэбитэ тардыахтаахпыт. Ол иһин булана биһиэхэ иккис радио наада. Биһиги көһө студиялаахпыт. Ону булан улуустары кэрийэбит. Ону улуустары студиябытын көһөрөн бараммыт эрдэһиттэр, хасырдаһиттэн хагалаан киһээҥҥэ дылы тохтобула суох атын улуустан тахабыт. Тугу да уларпакка программаны уларпакка. Ол оннук бириилэри биһиги өссө элбэтиэхпит. Бу чугас улуустар батын кэрийдибит. 12 улууһу кэрийдибит. Аны була Бүлүү бөлөх хаалан турар, хоту улуустара хаалан турар. Онно барыахтаахпыт. Онно элбэх консервы оҥоруохтаахпыт. Үрдэл бириэмийэбит быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Оҕото хаалбыт бириэмийэ ити музыкальный элбэх киһини ити кынаттаабыт киһи хаҥа улуустары арыйбыт проект буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына биһиги инник проекттары элбэтэн иһэппитин наада. Тэтим Саха радиота бу курдук сүрбэ түөрт чааһы быһа хас күн аайы биир да мүнүүтэ сөкүндэ тохтообокко быстала суох үлэлии турар. Онон биллэн турар радио хас биирдии саха киһитигэр, саха сирин олохтооҕугар ырааҕыттан чугаһыттан тутулуга суох быстыспат доҕоро. Кини радиоттан элбэх информацияны эрэ буолбакка, дуоһуйууну, саҥа саҥаны, сонуну элбэх интэриэһинэйи билэр буолуохтаах. Онон бу биһиги коллегаларбытыгар 95 сыллаах баай историялаах Сахабыт радиотын үлэһиттэригэр, биһиги коллегаларбытыгар түбүктээх үлэлэрэ үтүө түмүктээх буоларыгар, сыралаах сылбалара ситиһиилэнэригэр, онуттан биллэн турар сэргэх, истиҥ истээччилэри баҕарабыт. Куруук үтүө сонуннардаах, үчүгэй настроениялаах, элбэх билиилээх-көрүүлээх, саҥаттан саҥа, сонунтан сонун, саҥа ураты ньымалары туһанан биһи радиобыт сайыннын уонна хас биирдии саха ыалыгар мааны ыалдьыт буоллун. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Дьаҥҥа дьаһахха бэринимэн, чэгиэн буолун, этэҥҥэ сылдьыт.